Benvenuti e benvenute al nostro appuntamento. Ancora una fiaba dalla raccolta delle fiabe popolari della Campania di Roberto De Simone. Vi leggo 'E ttre sore. Ce stevano na vota tre sore. 'A cchiù giovane teneva uttant'anne, chella 'e miezo ne teneva uttantanove e 'a cchiù bella ne teneva nuvantaquatto. Tenevano 'a casa cu na luggetella e 'a llà 'ncoppa guardavano tutte chille ca passavano p' 'a via. Na vota chella 'e nuvantaquatt'anne, ca lle prureva ancora 'o mazzo, vedette 'e passà nu bello giovane, ma bello overo, cu 'e ricce 'nfronte, duje uocchie nire ca parlavano. Piglia sta vecchia e senza farne addunà le menaje nu fazzuletto 'mprufumato. O giovane, ca era 'o figlio d' 'o rre, s'acalaje, pigliaje 'o fazzuletto e a sentì 'addore s'appicciaje subito comme nu micciariello. E chesto che r'è? Manco 'e caruofane menano st'addore, ato che rose 'e maggio! Jette sott' 'o palazzo e sona, Dlin, dlin, dlin. S'affacciaje 'a sora cchiù giovane, Chella 'e uttant'anne. Ah no, dicette isso, a grazia vosta, se po' sapé si ccà ce sta 'e casa quacche bella giovane? E comme no! Ce ne stanno tre. A chi vuò? E allora vulesse vedé a chella ca l'è caduto stu fazzuletto. Ah, po' po', quanno 'e piglie accussì 'a vire, chella è nepòtema. Embè, nun 'a putesse vedé? Si te spose, doppo spusata, 'a vide. Nuje simme fatte all'antica, primma 'e scorze e po' 'a mollica, jamme pe' numenate, figlia mia. E se ne trasette. O princepe se ne jette, e p' 'o fatto ca nun eva 'ngarrato a vedé 'a bella d' 'o fazzuletto, se ne jeva 'e fantasie e cchiù se 'ncapricciava. Chiammaje 'o cunzigliere sujo, Cunzigliè, cunzigliame tu. Accussì, accussì, accussì. Io nun saccio comme afferra. Io nun cunchiuro cchiù. E su maistà, dicette 'o cunzigliere, e che ce vo' 'a zingara p'andivinà ca site cuotta? Mo, si vulite 'o cunziglio, stateve attienta. Chella dice ca nun se po' fa vedé primma d' 'o matrimmonio, e va be', però io nun dico assaje, ma na cuselluccia ve 'a putesse fa vedé. Vui facite na cosa, jate e dicite ca primma d' 'a spusà vulite vedé quacche cosa 'e sta giovane, fosse pure na cusarella, tanto pe v'assicurà. Isso piglia e torna 'a casa d' 'e tre sore, sona 'o campanello e s'affaccia n'ata vota 'a stessa vecchia. Ah no, io c'aggio penzato, io m' 'a vulesse spusà 'a nepota vosta, ma primma vulesse vedé na cusarella. Sì, 'i faceva vedé 'a cusarella a te, rispose la vecchia. Insomma, nun se putesse vedé nu pezzullo, che saccio, nu pede, 'o musso, nu vraccio. Ehi, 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 e comme curre? Nepote m'è scurnosa. Viene n'ata semmana e te faccio vedé nu rito. Sulo nu rito, dicette isso. O nu rito o niente. E 'o principe se ne jette. A vecchia subito sagliette 'a rariata, jette 'ncoppa addò 'e ssore e dicette 'o fatto d' 'o rito. Allora 'a bella 'e nuvantaquatt'anne, rerenno, se pigliaje na veppeta 'e rusolio, se mettette 'o rito 'mmocca e accumminciaje a zucarsela. E s' 'o zucava, s' 'o zucava. Poi, una vota, s' 'o faceva zucà d' 'e ssore, sempe cu 'o senso d' 'o rusolio 'mmocca. E se facette stu rito Liscia, liscia, janca e 'mprufumata comm'a nu cunfietto. Pigliammo mo 'o princepe ca aveva vedé stu rito e pe na semmana steva cu una capa e unu penziero. Cunziglié, cunzigliame tu, io me sonno stu rito, 'o veco pe tutte parte. E su maestà, fa 'o cunzigliere, avite fatto trenta, facite trentuna. Io diciarria ca strignite, ma nun ve struite 'e chesta manera. Basta. Doppo na summana, isso currette a primma matina sott' 'o portone e bussa. Chi è? Chi è? S'affacciaje sempe 'a stessa vecchia. Ah no, io sto ccà, 'o rito, voglio vedé 'o rito subito, jammo! E quanno 'a pressa 'e càlete 'nfaccia 'a senga d' 'a maschiatura ca m' 'o vire chiano chiano. A vecchia 'e nuvantaquatt'anne steva pronta arret' 'a porta. Nfilaje 'o dito liscio liscio dint' 'o pertuso d' 'a maschiatura e 'o cacciaje 'a chell'ata parte. Verenno stu retillo accussì liscio, 'o princepe se squagliaje, s' 'o vuleva vasà, chisà che ch'essa fatta, ma mentre s' 'o steva vasanno, chella 'a dinto se tiraje 'o dito e isso rummanette cu 'a lengua vicino 'a maschiatura. Nun ne putette cchiù. Dice, Basta, a no, io m' 'a sposo subito, parola 'e rre. E viva Dio, dicette 'a vecchia, viene fra na semmana e t' 'a spuse. O giovane turnaje 'o palazzo suojo e facette 'e partecipazione a tutt' 'e rre, rigginelle, riggine ca canusceva 'o pate, organizzaje festine pe tutt' 'o paese. A matina d' 'o matrimonio jette na bella carrozza sott' 'a casa d' 'a sposa Essa s'appresentaje bella, frisca, frisca e giovane ca l'avisse pittata. E ddoje vecchie accumpagnavano 'a sora lloro ca steva accummigliata cu sette pile appezzate cu sette pare 'e mullette. Arilloca, dicette 'e vecchie 'o principe, mi raccumanno, 'a figliola è fatta d'antica, è scurnosa, 'a può verè sulo stasera quanno te vaje a cuccà. Isso s' 'a purtaje â chiesa e se spusaje. E che festa! Tre bande ca sunavano, 'e balle, cumprimente a zeffune, murtarelle, tutto 'e tutto. Poi se facette 'o banchetto e pure là 'e ddoje vecchie cu 'a scusa ca ella era scurnosa 'a facettero rimanè cu 'e vele 'nfaccia. E che cacciata ca facettero! O principe ogni tanto guardava 'o rilorgio, nun pareva ll'ora 'e rimanè sulo cu 'a sposa. Po', se fernette 'o pranzo e 'e ddoje vecchie accumpagnajeno 'a sposa fino a dint' 'a stanza, pecché le dicettero ca l'avevano 'a spuglià lloro. Difatte, 'a spugliajeno e 'a mettettero dint' 'o lietto e quanno trasette 'o principe se purtajeno 'o canneliere e 'a stanza rummanette 'o scuro. Fine della prima parte. A domani la seconda.